Pari aastat tagasi, kui sul ikkagi oli kõrgu uus aeg, käisin koolides sellised Eesti kontserdiprogrammiga, siis ei olnud vaja seletada palju. Saadi nendest aegadest ja mängadest ja jõududest aru. Aga nüüd, kui sa oled esinema, siis sa pead seletama, kas teale, kes on kommunist. Ja palju asju ja samuti järgne lugu. Mis on metsavennad. Et aja puutuvad ja loodame, et meid pea enam kunagi kellegi seletama, kes on, kes ja keegi pea minema metsa, et oma haigustunnet mitte lasta jalgada kannata ja hakata reeturiks.